出国那个 Schlemm 中农山起嘛。Satang kendiat sengi ki pajba kajala kamtam ki Kristen, hasatla ka perthai, ken rakhe ya ka Christmas, bat kan mau buram, ya ka jingwan long briu, uklung Jisu, sya kane kasla perthai, ka baju rakhe man lausnem, haka arpusan tarik unok pra. Mentau snem arhajar arpo, ki pajba kelmat jing ebha, namar ka jingdon ka jingpang klam COVID kat kendai, bat ka jing rakhe, ya ka Christmas ru, kala kamper, lada yunujor bat kuwe pat kisnem. Habapai sekinong di nong tet, hayo hahan, kilapan pau, ya kijing kiba kilamat mentau snem. Nadu kinong snakek, hadu kinong di kesentiu Christmas, bat kiding penriam Christmas. Ki menta te kaduna ki melong ki snem kan, menta te la duna sha bafalat hi. Man kapote ni chua Christmas kumni ni la shat upa ki jingbam ki ai, menta ngim nuat ban shat. Ye hadu ban long tu kan hidup dawan wan dibreu ki ai order pengisan yo ban shat. Menta te duna palat undan hi. Kim nuat shu ki nan kendong lai kim nuat shu ban ai order. Tambah kumbung kat noteli try bila ada ban ada diberi mentah. Mangi barabuan ngidon mutu arpusan ni ai wisdom kita order. Menta te tang san rum dan dan tang i ar hi kan dan te ban ong dan hi i ar bagi untuk kan ki sim kini ki ai sim kini ki sim buan menta kita sim nak tang lihat maka jaka kin sim ar teli kita sim nak tang sipau teli tang san teli menta lihat barabuat ki sim di kisan po ki tu kan san po du po teli menta te tang san teli sipau teli Kumbakan no judge ini kek di set order diberi. Ni sejak order macam-macam ada kitling kek, coklat kek, fruit kek. Tadi kami siap lagi. Aduh kumbakan no try sejauh kayak kita. Sama kadang Wonderful. Mangsud pun bertanya jauh lah. Apa lagi? Kibrio kisim kiek daki kispa arspa waispa kumta menta san powdri kimnya te ban sim ada kimnya ni kisah Christmas nggak sedang bandi babak nadu kat kentai pa rapui nadu ngadang samlah ngadi semua tenat bang jiwi haduk mentang la temen ro ngaso tenat hayo nomor belai ngadu kita senang hatnai prapura ngala jumien ya haduk mentang la temen ro ngam dikit gastiat da ai ro ngadi bejo lap semua kecil per mentau snem bat hau snem kibala lek nomor mentah kadang kini ke klam covid katenda minta te kala her sibun bat bagi nongan raru bila ada pentik lupa ada bila pensim kata kador minwan ra nomor belai kali karem ke video kat no si kom kene ba video semua ya Allah dan bang dia hak kador sispa dan bang dia kador nrupau bat san udah he song dia sispa arpau bat bakam red kisong dia sanpau bat nang no wanra ini so Christmas ngadon ki perlo ki tujuan bu yang ana ki kain nong jerong nang jerong ba Kegemut mentah di kak wanra kumbakan no namar ba tiong ba kaduna kayo ngadang yo ban kak wanra mentadang tang arsin sakini kayom jong kini kadang kak wanra i arsin batai ye ikom de arsin long tang sautin namar hamna mentang ya cibu aku di sisa kisnam balalek tak masih kisnam balalek ki baba do kumno sisen wan kit tentu wan kit da pisau ko san ko batang sisni asni kin ko lawan biang mereka yo kabang aya minta usinan ke karena kanya kadang kolong tak beriu ki am pai baurem than nimla ban kiet namar beli ka kamai ke ji chongki ka ta ye ka bakali bakin wan kinong kendong ro kinda bun than di bawan namar beli ka bakali karan baham tam karan kolong ta ke minta si song set tang kan usni minta ki beri kidang wan pai ba andre duna kinawan do kolong ta ban ang ban mujur bat ban nisna bat menta te ban kata pote ibin do kumdu ada ni kisan ko kat kispa kan bakali kila kit menta apa senam ke bakali ang si anu tak bisa berat dan si tak ina
Wala pa ni Shin ni kido kido kido. Wala si separuh ka abun kido kido masih. Ini tak kira tu isi na tahina. Namat yang dan pisah. Yang bebam dan pisah tu. Tapi jin terdu kadan teh ha sebagai kita. Terdu. Ito, tuloy si Bon May. Like it feels all over. Before people used to buy all these types of lights, like this one 30 meter and all. Nowadays people are preferring this type of lights because it lasts very long, and moreover this I don't think so, like especially here in Shillong, I don't think so like this pandemic has created much of the difference from last year and now. I think it's better this year also. Not like last year, not like Diwali, especially in Diwali, we sell very less. But in this Christmas, it's gone very well. If we compare the sale last year and this year, how is it? Almost the same. There was not much difference. No, not much difference. But this time only the people are very curious about the quality of the light, not the quantity. The one which will last longer, not like this. This one, like if it, you can show all this. It goes, but nowadays people are preferring all these kinds of lights, this SMD and all. This is waterproof. That's right. And what about this? Goes that way. But for this Christmas, I think it's because like this is a Christian community area, right? So this way. These lights, what is the price? Starting from 70 rupees, it goes up to 2,000 per piece. So, and people are preferring which range of price? 1,000 to 1,500. Thank you. Thank you so much. Yeah, Merry Christmas to all my people in Shillong, Meghalaya, and all over the world. And a Happy New Year too.